de gura fuain ókkolore, tin ပြည်ထောင်စုစကားနဲ့ tuñí hoibá de hotá loi, yián mani tuñí hoibá de hotá loi gura fuain ókkolore hoó de mani, tuñí gura fuaindóre hoibá de hotá loi, tuñí hoibá de hotá loi. Hoó de tin, tuáñr အထက်လူကြီးကို, tuáñttún aró boro zon, boce dhoóñr asé de híbare, tin ပြည်ထောင်စုစကားကို, tuñí hoibá de hotá híinot, tuñí bami lo, ekku dhoilla óibo né. Tuñí tuáñr cóñço, yáni gura fuain loi hoibá de hotá híin loi, cobdo híin loi, tuáñttún aró အသက်အရွယ်ကြီး goré de, no? Híinor loi hoibá de, tuáñttún aró boro zon loi hoibá de hotá híinor dormiyanor maze ekku dhoilla gorí hoibá né. Hone hoibo tuáñra kitab lekí asé. Tin, hoó de tuñí, သုံးစီးဝတ်ကြ၏ အထူးအရှည်သည် နားထောင်သူ၏ နားလည်နိုင်မှုကို အကျိုးသက်ရောက်စေပါလိမ့်မည်တဲ့။ Tin, hoó de tuñí, သုံးစီးဝတ်ကြ၏ tuñí estemal goríba de hotá, ဝတ်ကြ mani abar segal uggwá no, hoi uggwá milaiya. Hoibi no? Hoó de sentence ókkolor, အထူးအရှည်သည်, tuñí hoibá de hoar, အထူးအရှည်, lamba baçí, hotá hoibá de híinor, နားထောင်သူ၏ fúnoinna zara asé ítarar, နားလည်နိုင်မှုကို, híbar buzár zekkán niki madda asé, e buzí fara híanoré, အကျိုးသက်ရောက်စေပါလိမ့်မည်။ Hoó de tuñí hoibá de hotá híanor, añí အထူးအရှည် ore bes gorí, híbattú hoó de buzá keén óibo de hoó de, အကျိုးသက်ရောက်စေပါလိမ့်မည်။ Tuáñr hoó de ubare buzí fara fán gorai dibo. Tuáñr hotár maiddome tuñí hoitó sódde híanor uore nirbhor gorí, tuñí hoitó sódde jinis híanore hoó de manúic ibare keén gorai dibo? Buzí fara fán gorai dibo. ဝါကျတိုများသည်, ဝါကျတိုများသည်, baiththá waja zin asé íne, နားလည်ရ ပိုမိုလွယ်ကူစေပါသည်။ Zodi óba hotá baiththá óiye de óile, kintu manúic ibattú buzíte asan, sohoz, óine hon zai? Hom hotá buzíte asan, ó ki no re? Etolla hoó de, tuáñr baiththá zin sentence ókkol asé, baiththá cobdo ókkol asé, híinore hoó de buzíte ပိုမိုလွယ်ကူစေပါသည်, beci asan gorai dibo. Beci lamba cemikká óile fúnte híbattú complex mikká cóuth goríbo, híin luwe no goríbo, híin kát goríbo, na lege. Zodi thuthú óile kalla, short to the point óile buzíte luwe goríbo. Hobi no? Okay. Tin di re. ရိုးရှင်းသောစကားလုံးများကိုသုံး၍ ဝါကျတိုများဖြင့် ပြောဆိုတတ်လျှင် ဝါကျရှည်များဖြင့် ပြောဆိုခြင်းထက် ပရိသတ်ကို ပိုမိုနားလည်စေနိုင်ပါလိမ့်မည်။ Tin di tuñí, ရိုးရှင်းသောစကားလုံးများ, ရိုးရှင်းသော mani óile အရှင်းရိုးဆုံး, ebbere sohoz, yu yu, ebbere uzu uzu, no? Easy óde fúnte, asan óde endilla, ရှင်းသော, fúnoiyattú cang óde, complex no táke de, no? Honókkan cóuth muk cung gorá no fore de, héndilla cobdo ókkolore tuñí estemal gorí, advance word estemal no gorí, eriri simple basic word ókkolore estemal gorí, ဝါကျတိုများဖြင့်, baiththá baiththá short short sentence ókkol loi ပြောဆိုတတ်လျှင်, hoó de héen óile, ဝါကျရှည်များဖြင့်, lamba lamba waja ókkol loi, ပြောဆိုခြင်းထက်, hoónottún baró, lamba lamba waja ókkol loi hoónottún baró, ပရိသတ်ကို, fúnoinna zara asé tarare, ပိုမိုနားလည်နိုင်ပါလိမ့်မည်။ Hoó de beci asan, asan gorí buzái dibo ítarare. Ítarattú buzíte asani foida óibo. Óine hoó zai? Baiththá baiththá hoó de óile tarattú asan. Beci asan, óine? Tuñí ekka advance óibolla buli hoó aró, creative óibolla buli hoó aró, advance, advance word estemal goríba, íbattú gam no óile bola hoó. Óine hoó zai? Óine hoó. Hoó. စကားလုံးရိုးရိုးဖြင့် ပြောဆိုခြင်းသည် တင်စားသောစကားလုံးများထက် ပိုမိုနားလည်စေနိုင်ပါလိမ့်မည်။ Hoó de ရိုးရိုးရှင်းရှင်း, beci ရိုးရှင်း goré de endilla စကားလုံး ókkol loi aró hoónnan, hoó de beci híinor bodolar maze advance word ókkol estemal gorá foribó de híin များထက်, híinottún baró ပိုမိုနားလည်စေနိုင်ပါလိမ့်မည်။ Héttun aró beci asani foida óibo, zodi tuñí asani word loi aró, mane norom norom basic word estemal gorí aró hoi faro de óile. Hobi, မြန်မာဘာသာစကား ပြောဆိုနေကျ မဟုတ်သူများအတွက်, hoó de Burmese hotá hoóinna zara asé, hítaralla, မဟုတ်သူများအတွက်, Burmese hotá hoóinna no de hítaralla buli, ဥပမာစကားများ၊ ဥပဇာစကားများ၊ ဓလေ့သုံးစကားများသည် ရှုပ်ထွေးစေမည်ဖြစ်ပါသည်။ Zodi hotá híbar mother language híba no, otóba Borma hotáre dur pipi tata gorí no zane, no? Hé dur zodi Borma hotáre ကျွမ်းကျင်စွာ no zane de endilla poggo, endilla manúic óiye de híbar loi hotá hoó foré de óile, hoó de híbare tuñí honó mesal di arekkán hotá hoór, ziyán no buzér, híyan buzábolla arekkán mesal di ziyán ettú no buzér. Keén óibo bola? E keén óibo bola? Aró muckil mani, manúic uggwáttu bóle, main no goijjó na. Uggwá maincé bóle, uggwá manúicottú bóle uggwá nuça asé, nuça, nuça, hána nuça. Nuça ki? Hána, hána nuça. Hána nuça loi bóle fottí din, main no goijjó buzíbolla hoó foré de. Hána nuça loi bóle fottí din hoçé za. Letrinot za. Besaraye hána nuçá bái letrinot eri, zin haz goittó giyé, goittó, ói, goijjá óite óite bóle nuçar mazé zin faní accíl, hín céc ói zagói. Tó besaraye zin goittó nigil, haz céc ói no fare eddino. Ó, za hotá. Hé, tó ói no fare, ite bafe de matá ekká, dur brain, hoc mikká ma dile tó thak mikká no. Bade gó tar hoddé bóle ammu mamala endilla. Ze hasolla zin nizai, hín le hé haz céc ói no fare, mamala betal. Keén goittám? Ne tunor mazé bou suk asé, foramorco dóre bóle, hoddé iya goijjó, thík asé, ekkán beci good idea asé. Ki? Hé tun, tun ediyo lamba cómoi folo héçe. Te tun faní hána iye tor, zai bóle deri, tun fán, ekká ham goijjó. Zai mottor age híyan uwai diyo ham. Agottú zai mottor hod faní hóros gorí félaiyo age. Zai mottor age faní hóros gorí félaiyo ni, yar fore abar mone hoile adá gonta, 1 gonta falo goi letrinor mazé. Somosya nai. Hoddé ar faní gorí félai somoi no fa. Te ar faní niza goijjé de ki Allah, hon sai? Buzón na hotá? Ei ne, te diyan niza goijjé. Iyan to thík hotá, iye aró betal, biza fura óile. Oke no re. Oke. Yai hók, manúic ibá iye no buzé de hotá, buzá buli ze ekkán mesal diye. Mesal lan zodi ettu aró kothin óile, hotá buzón ne? Besara keén goijjé fán iya, dhum mari borbar ki fán no? Ibá no uçí fara uttu zin Allah buli dhum maijjé uçí aigiyé. Hé ne re? Etolla hén, hén no fán. Hodún zin niki hoddé tuáñr culture maze estemal goró de, tuáñr nizor language maze estemal goró de, hotá batti rokkol asé. Híne, oittari ibáre aró cóut ói ze ni, te bade. Aró cíyakot félai dibo buli. Aró kiyót félai dibo de? Aró cíyakot félai dibo. Buzá giyé né hotá? Oke. ရုပ်ရှင်သော စကားလုံးများသည်သာ အကောင်းဆုံး ဖြစ်ပါသည်။ Hé noile buzá giyé manúic ibálla the best jinis way honnúa. Word estemal goríbo de noile simple word estemal. Hobi no? Beci the best. Oke. Thanks for watching till the end.